Tum puak fu tho. Ni ka makeup hi very dangerous ti. Anyway, I'm so so kipak to, bang a ta. Oh no. Hey guys, welcome back to another video. Today mukbang will be, no, today not mukbang. Today video will be a different from a mukbang. I receive, what, parcel maw, a huge parcel from five sisters from Moreh maw. Parcel khat ei hung thot u chu lian a lian. Let me show you. Ka hong chu ka hong nailo ahi vang a zia tak ahi. Neu khat a la kek intin maw. A bang khat chu nailo chu very big. A huge, a huge hi mai. Very huge, huge, very big e. A kg le 2.5. Kg 2 le makhai le gram 60 ei chu. A gik dan hi bang bep ei ti mong thot u hi. Now, ken hong masa nailo because I wanna show you guys what they send. Kei chau in hong le chu mu ti get dia no le, he nuam diu ka ti ma. Zik a chu no mu ding ah ka hong ei chu. Okay, this is it. Tam tuk tai. A kichar a ni. A tam tho e, tak ahi. Ka min tawh address le zia dai. Kuama le dai eng u. Tu amau a hi this ngai chu mu kha khat hong na dok phot ka. Ui, yo, yo. Wow, winter night a zia hi doi um tai. This is the first piece. देखो तुमको यारा. Ui, a nal tu ta lo. Ai, ai, ya, very cute. La mu e? Ui, a puan nop ta lo e. A puff te nalai. Cute ka sak dan ti gual ban puff te hi ma. Bang vang chu ka tau em. Buaina hung pulut kit tau. Very disturbance. Tuni ka makeup hi very dangerous ti. Zia hei ta ma. Cute dan. Hey, it's a crop. Bang he? Bang kiti sek ta kha hoodies maw. Hoodies deu dan a chi chu. Ui, nal ta lui. Lukhuk liam. Oh, this is so cute. Zia khatna hi ta, hung thot u hi. A nina ding a. Pani um e sung ah. Nal tu kit ne le. Oh. Summer a, âk di chi lan. Nal ta lui color hi. Puan gim cha thak e. Na le, te kong gak le um a. Blazer type e hi. Very nice. And a yellow one again. Ei, ka sep thei eng a. Heu, skirt. Ui, ka nal awm. Ching, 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 ching. Nal e. Yellow ma ma. This is so fresh. Silky smooth. I'm loving it. A zaw a zia packet ma ma kha. Clarks khat um a. He nal ta lui. Whoa, this is so nice. Hoi ni thang nu kisuak di ta le. Thank you so much for sending me. This is so cute. I'm loving it. Okay, let's go to the next one. Tan tara, tararara. Ka bak che chu le a nei hawm a tai. Wow. Skirt. Nal e. Skirt a nal ta lui. Hu hui. Ka inhme ngot dawn a ni. Mawi lutuk. Nal e, nal ta lui, nal ta lui. Yan de le khe poi. Thank you. One, two, three, four. Four piece ta. Ui, hung ha thot na lom lom e. Five ni di ta. Let's go for the fifth one. Aha, aha, aha. OMG, this is so cute. Frog. No, the color hi. A bit color ta lo. Thank you so much for sending. Zara Basic a ti hi. Nal ta lui zi hi. A ga tai tol tol di ni. Fifth na hi ta. Six. Pagupna ding aw. A pagupna ding a. Ui, su dei la. One skirt. Yeah, it is a skirt. Skirt and a blazer deu dan. I nal ta lui. Very nice. Mawi lutuk a ni chu. Zia hin a su nal e ma. Okay, this is the third one. Blazer type ahi maw, zaw hi skirt khat. A nal ta lui, skirt pani hi kithua leh. Ehe. Ka inhme dawn lutuk a ni hi. Mawi lutuk. Six, seven, eight. Eight piece ta chu. Zia hi last na, last but not the least. Hung ha thot nau kipâk um ta lo. Tukum van cha lo ka hi. Eheu, nal ta lui, two piece ma ma. This one is so nice. A blazer. Loose deu a di chi. Nal e maw. Bangzat man hi chu kei pui aw hilele a description a amau dawr, a store bang khat kha hung tâkdok ka tin, na la check leu chun. Okay. Piece 6, 7, 8, 9, 10. 10 ti thei chu la. Then this is the pant. Toka pant. Ooh, thank you so much for sending, a nal thei ta lui. Okay, that's all. There's no more. It's 10 piece, I guess. Ka het khial lo le maw, ka het khial le le nine hin tin. Zip chu, zia tawh ka hisap khawm ahi maw. Okay, I'm gonna wear one by one, okay? Stay tuned. Ka lipstick in a chai khong khong le ka. Okay guys, that's all for today videos, and I hope you like my videos, and don't forget to check out their page because they have a lot of dress, cute dress, even summer dress le nei u, zo winter le nei u, zo skirt le nal deu deu nei u maw. Mi a dik dik ding a chu maw nal thei talo, fashion thei talo i kha. Kei sâng le nal deu deu kichawkdaw ding le hi ua, a man tam le ei pua. Please don't forget to check it out their IG page, and yeah, keep supporting, and don't forget to give a thumbs up. Anyway, I'm so so kipak to bang a ta chu Five Sisters. Amau hi la check out un lang, address te hi a nal thei ma ma maw. Ziak a chu, please check it out, their IG page, and yeah, let's end it here and keep supporting. And if you like my video, please give a thumbs up, not thumbs down. Thanks for watching. Bye.